Guys, welcome back my channel bersama aku Fitri Fil 8658. Oke guys, di video aku kali ini aku pengen mukbang mie. Masih kelihatan ya panasnya gitu guys. Oke, gue mukbang mie pakai ban cabe. Guys. Pastiin itu pedas. Oke. Aku takut pedas guys. Dikit dulu ya. Gue pengen nyoba rasanya tuh gimana kalau pakai bon cabe gitu. Oke. Oke guys, ini masih jam berapa? Jam 5 pagi. Udah makan samyang sama bon cabe. Udah angkat tangan aku guys, soalnya pagi-pagi makan samyang sama bon cabe itu gak semudah kita pikirkan gitu guys. Bayangkan jam 5 pagi loh ini. Oke, terima kasih guys udah mampir di YouTube channelnya aku.
Oke, jangan lupa di subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Oke, jangan lupa di subscribe. Bye bye.